Mm. Hello guys, nanapod guys, naglawag na po ko sa iring guys, diri ko maglawag guys kay ilaha man ang hotdog ilang pagkaon guys onya dira ra kay para dali ra nako na sila hinluan. Kaya rin sa makaon guys kay kini nga mga iring guys mga buotan ni kayo og dili hugawan kani ang mo na ang mga gwapo nga iring. Persian cow og uban pa guys. Ano guys ano mong iring. Di pa na mao guys. Di pa ni mao jud guys. Nag-away sila. Di pa na mao karaghan guys na pa mi sa gawas guys. Pero kana lang guys ako ang ginabahugan diri kay kana nga mga iring maunay dili hugawan, dili yun sila hugawan. Mahadlok na sila magtunog-tunog guys sa hugaw. Kay mga kana sila, mga limpyo na sila nga iring. Tagko ka na sa guys na nanginoktok guys Ato among iring guys nga tinuod nga Persian guys nga tiguang na guys. Gikawat guys, gilubong diri sa among silingan, gikawat. Gikawat nila guys kay kamera jud ang daghan kay iring guys, ambot na lang. Ana sila guys. Pasuko sila na ani hayop. Na. Thank you sa inyong pagtan-aw guys.